Na daw tinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Gloria ti Maestro. Napno ni Zacarias nga maniwan ti Espiritu Santo ket impadtuna. Madaydayaw ti Apo a Diyos ti Israel. Sinarungkaran na itattao na ket sinugbot na ida. Inikkan na kayo ti maingel ang mangisalakan. Nagtaod ti kabututan ni David nga dipen na. Nabayagen nga imbaga na daytoy. Babaen kaday tinasantuan nga profeta na. Inkarina nga isalakan na kayo kadagiti kabusor tayo. Ken ti pa nakabalin na dagiti amin nga gumurgura kada tayo. Inkarina met akasyan na dagiti matayo. Ken laglagipen na tinasantuan na tulag na. Iti sinapataan nga kari ken ni Abraham nga matayo. Nga ispala na tayo kadagiti kabusor tayo. Tapno awan boteng tayo ngagserbi ken kuana. Ket nasantuan ken nalinteg tayo. Iti imatang dagiti aming aldaw ti panagbiag tayo. Ket sika anak ko managanan kanto ti profeta iti Dios a kangatuan. Tumuno na kantong ti Apo. Tapno saganam ti bagnan na. Ken ipakamong itattao ang may salakan danto. Babaen iti pan nakapakawan da ibasbasod da. Naasi ken naayat ti Diyos tayo. Paligakan nanto ti init iti pan nakaisalakan tayo. Ket manipot sa dilangit. Silnagan na dagitadda tinasipnget nga niniwan ni patay. Ket iturong na dagiti addang tayo iti dalan ti kapya. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken ka o Kristo. Naimbag nga bigat kada kay amin kakabsat. Si bibiyag kayo pa'y Apo. Siya sino kada kay kakabsat iti Kompleto to. kompleto ti siyam na parbangon. Kompleto niya ang sindro. Dito maawan. Jarwar Apo. Mati ah. Kabasi. Kompleto giti duwa. Mamanong. Palakpakan nyo man Apo dahil nakakompleto. Dagiti isan nga nakakompleto. Next year to man. Ayan, palakpakan tayo laptamet kakabsat. Saan nyo makumpleto na po tada ito di maudin nya nga parbangon. Tunubigat saan nga simbang gabi na po tapaskuan nya. Siya sino kada kay tinakakompleto nga nagdigos ti siyam nga parbangon. Slabi masin. Ay, may isa ka man. May isa. Ito mo mabainda po mga ibaga nya. Anak na nagdigas si Tinoy. Oray ta dahil tila nga po handa nga nakita ti video dagitihan nga nakadigos. Nagasat ita nga parbangon kada tayo kakabsat. Ket damagen tayo man kadagiti kaabay tayo. Nakompletom kadi iti siyam nga parbangon. Dito dito yung mukit. Ket no saan mo nga nakompleto ko na wag mawalan ng pag-asa kabsat. Wala kang pag-asa no? May next year pa. Kung 2022 Apo. Iti dayto nga parbangon kakabsat. Sakbay nga rambakan tayo. Iti panakaipas ngay na po Jesus. Dagiti may basa ranyagan na. Nusubyanan tayo tinindaklan nga kariti Diyos. Ngay narabid na ken ni David. Ken kastapay met nga pagranyagen na. Iti masakbayan ken ni Zacarias. Iti naragsak nga panakaprofesiya. Tiya ay ti Mesayas. Ken kastapay met kakabsat. Tiya ay ni Juan nga munyag. Tapnoy sagana na ti pagnaan. Ti mangisalakan ang manugbot ti lubong. It is a panoramic glimpse of God's unfolding plan of salvation.
bringing us to the age of the nativity moment, ever old, yet ever new. Ket kayat kuman kakabsat nga iburay kada kayo, dagiti siyam nga rason, no apay nga nasken nga kompletuen tayo, ti daytoy ko natin nga misa de Gallo, bueno simbang gabi. Umuna kakabsat, novena. Novena's root word is novem, which is 9 in English. Isud ka po na kabsat nga 9 masses. Nagnobena tayo, iti siyam aparbangon, kas pa nagsagsagana tayo, tiya ay, ken panakaipas ngay ni Jesus, tilubong tayo. Nagsakripisyo tayo kakabsat, nga agriing tinasapa. Nagsakripisyo tayo, ngagdigos, iti nakalamlamis nga danom, iti dumalaan. Nagsakripisyo tayo kakabsat, nga saan nga buyain, dagiti paborito tayo nga programa, tapno makipaset tayo laing, iti dayto nga nobena. Maminsan laing kakabsat, ti maysa nga tawen, dayto nga nobena, ket sapay kuma kadagiti saan nga nakakompleto, ti dayto nga tawen, ikarigatan yu kakabsat, into numay nga tawen, nga kompletuen yu. Ket sapay kuma, tas saan laing agpatingga, ti siyam nga aldaw kakabsat, no di ket di, umayon tumet lang itungpal, dayta nga panagnobena, iti misa, titeng nga ti rabii, wenno ti misa kabsat, ti kaaldawan ti Paskwa. Awan taglumeng apo nga ninong kadaninang manen, ya? Maturog akton, tono Paskwa, kung kunayon tumanen. Taawan ti mama ay nakakabsat, no di kay tumatlang makimisa, taldaw ti Paskwa, no nagpatingga kay laeng ti panagnobena. Gusto ti panagnobenan, siyam ngal daw di jayon, ya? Aglumeng akon, maturog ako, nabambandog na kon, ya? Siya pa'y tinagloto, kung kunayon to kat di kakabsat, ya? Makita dakto ba nun, dagiti inanak kon, katawang bankrupt na kon, ya? Sud ka po nakabsat, nasken nga kompletuen, kaputa tayo ito'y kat novena, no novena ko natin kakabsat kat tuloy-tuloy. May kadwa, prayer. Being a novena, it is a prayer to God for graces. At nakakabsat iti pamati tayo nga Filipino, nga no makompleto tayo kanu ti siyam nga parbangon wenno rabii, ket matungpal kanu dagiti karkararag tayo. Mamati ak kakabsat ngay may tayo nakimisa, tapno may tayo agkararag para ti bendisyon ken grasya iti Diyos. Sabay kumangarod kakabsat, tas ipapasnek kayo, kadagiti karkararag yu. Sabay kumakakabsat, ti rason, ti ayo, ti dayta nga simbang gabi, ken misa de Gallo, ken umay makimisa, ken umay agkararag. Saan ket di ngay may nagpakita, ken kimita kakabsat. Tabaka after ti 9 mornings, ken 9 evenings, ket nasarakan yun, di ka forever yun, ya? Apog kasarkam to next year, nakabiro kak metlaingin. Ket baka ti kinunayo ken iti apo, kunayo ket apo mga asika, ya? Kas tinistoryak kada kayo kakabsat, ket iti nabirokan yun, gloria iti Diyos ti kangatuan. Ket sapay kumangarod kakabsat, takalpasan ti daytoy nga siyam nga parbangon, itultuloy ti latta tumay makimisa, nang nangruna kakabsat, iti aldaw ti Domingo, ket fiesta. Tadayta ket itibilin ni Apo Diyos, iti panangilin tayo, daldaw ti Domingo. May katlo kakabsat nga rason. It is a vow. If we promise to the Lord to complete it, we must fulfill it. The Bible says,
fulfill your vow. Numalagip yu kakabsat, kunak idirugi tayo ti misa de Gallo, sabay kumatasan nga ningas kugun, ti panakimisa yu. Ken sabay kumakakabsat, no agkari tayo, ket nasken nga tungpalen tayo. Wag sana tayong paasa, lalong-lalo kay Jesus. Diket din kakabsat, no nakpadpadasan yun iti napaasa, kung natin kat nagsakit, tinakem tayo. Ket no kuna tayo nga kumpletuen tayo, nasken nga rod nga ramiden tayo kakabsat, iti dayta na sao tayo. Action speaks louder than words. Ket kastoy kakabsat, tinaramid na po Jesus. Iti bagana nga saan tayo agdanag, tadatisibay tayo. Agpaiso at inungpal na dayta karina. Hindi paasang Panginoon sa bawat bitiw ng kanyang salita, kanya itong ginagawa at tinutupad. Number 4 reason, preparation. It is an act of preparation for the coming of Jesus Christ in our midst. Iti daytoy kakabsat siyam nga parbangon, isumet tinala tayo, nga tiyempo ken gundaway, nga insagana tayo, itibagi tayo, para ti dadating kakabsat ti manugbod. Kung nangarod ti maysa nga panao, if you fail to prepare, you prepare to fail. Ket sapay kumakakabsat, tanisagana yun nga nalaing ti bagiyo, ti daytoy dadating na po Jesus, ti lubong tayo, itibiyag tayo. Saan laing kumang insagana yu ket dagiti laing regalo, dagiti pangnotsebe na yu madamdama kakabsat, no diket ti insagana yu kumanga nang nangruna, dagiti bagbagiyo, iti puso yu, nga isu kakabsat, ti pagnaidan na po Jesus. Makalimang rason, thanksgiving. We give thanks for the blessings given to us for the whole year. Manulaing aldawin kakabsat, aggibuston dayto nga tawen 2021. We look back kadagiti adu nga bendisyon ti Dios ti panagbiag tayo. We make inventory kadagiti grasya ti Dios ti biag tayo. Kunada nga rod kakabsat, count your blessings and not to count the things that we do not have. No dat dumakabsat ket kastoy tayo nya. Bilbilangin tayo dagiti awan kata tayo. Bilbilangin tayo dagiti pagkurangan tayo kakabsat. Ket sapay kumati bilangin tayo ket dagiti adda kata tayo. Dagiti grasya mawawat tayo ken Apo Dios. Ket after doing so, saan tayo nga liplipatan kakabsat, iti agyaman iti Diyos. Numalagip yung kakabsat, iti sungbat iti ni Catriona Gray, kunana iti 2018 niya. If I could teach also people to be grateful, we could have an amazing world where negativity could not grow and foster, and children would have smile on their face. Kitain nyo man, dagiti kaabay yung kabsat niya. Dagiti nga naka-face mask. No damat nati smile on their face. Uray bungida kunayo kud mayat latta niya. Gratefulness can lead one to do more good and kind things in life. Malagip ko man kakabsat iti kinunan Obispo William. Iti adda pa lang dito'y arkidiocese tayo nga ng TED recollection kunana kada kami. When gratitude becomes our basic attitude toward life, we become more appreciative and more contented with what we have, especially the opportunity to do ministry in God's name. Gratitude allows our inner eye to recognize that every grace or blessing coming to us is a gift to be shared.
Saan kumalaing kakabsat ngagpatingga ti panagyaman tayo ti Diyos, kas ti kanta ti Magnificat na bu Santa Maria, ano sa dino saan nga nagpatingga ti napanagdayaw, ken panagyaman ni Diyos, gapu ti naramid na ken kuana. Anyamet nga kakabsat ti timsong tayo, kaswagas tayo ngagyaman ken Apo Diyos. Number 6. Worship. The Holy Mass is the Church's highest form of prayer. We worship God through the Mass. Kas kunak itay kakabsat, sapay kumatasan nga ningas kugun manen, tintayo pa nakimisa. Laglagi tayo, tibilin na po Diyos katatay kakabsat. Tintay panangilagip, ken panangilin, daldaw ti Domingo, ken fiesta. Tanulo ka isen tay kakabsat, ti kayat nga sawen, tinasantuan nga misa, weno Eucharistia, kuna tayo, panagyaman, agyaman tayo, iti adong agrasya, ken bendisyon na po Diyos, ti panagbiag tayo. Sabay kumangarod kakabsat, tasantay nga agbalin nga seasonal Catholics, anya kayat na sawen, Katoliko tay laeng no simbang gabi, Katoliko tay laeng no Semana Santa. Ket no awan dagiti nga okasyon, saan tayo manen nga Katoliko kabsat. Daytoy kuma iti panangsubalit tayo, ken panagsubli tay kakabsat, iti dayta nga kinamanagparabor na po Diyos. Tintay panakimisa, jay parokya, wenno ti barangay, wenno sisa kakabsat. Number 7 reason. Waiting. Waiting entails patience and yearning. In the Holy Mass, we express our hope. Damagem man ti kaabay mo kabsat, nagananos ka kadi nga nagururay. Ti seserrek tad viento kabsat, inawis natin ni Jesus, nga siriridam nga guray, tiya ay natugubong tayo. Tanong saan tayo nga siriridam kakabsat, numatmaturog tayo, kung nagaroon nagbiyahe kayo, kas pangarigan niya, ay na, mabati kayo, ti biyahe kakabsat, mapanawan kayo. Ket isuro ka na tayo na Apo Jesus kakabsat, no kasano tagtalek, no kasano tegananos, ken no kasano nga mapno tayo tinamnama. Inton rabiin kakabsat, iyor uray tayon, wenno sumangpeten, tiyor uray tayo. Ngarud isagana tayo, ti puso tayo, nga pagnaidan na po Jesus. Kuna ngarud ti may sa kanta, basta't maghintay ka lamang. Huwag kang bibitiw. Number 8, nga reason kakabsat, repentance. Remembering the Son of God who is sent as Savior, we reject our sinful ways. Agbabawi tayo, kitag subli tayo manen kakabsat, itisidong na po Diyos. Daytoy ti awis, ti advento kada tayo. The best gift we can give to Jesus is our own very self. It is a joyful and loving present, itinadalos kinatarnaw nga puso, ken bagi tayo. Malagip yu kakabsat istorya, may panggep ti may isang ama, nga nang gimatang ti tape recorder ti anak na. Nalipatan na nga the best gift, ket iti presensya na kakabsat. Ket sabay kuma, ta agbalinting available ken presentment kakabsat kadagiti ayatin tayo iti panagbiag. Numalagip yu pa'y dahiti pukpukaw ni Juan nga mamunyag sa jilet ang nyati kunana. Agbabawi kayo kadagi basbasol yu ket palintegen yu tiwagas ti panagbiag yu. Repent and come back to God. Ken ti maudi nga rason kakabsat, no apay nga nasken nga kompletuen tayo, ti daytoy siyam nga parbangon wenno siyam nga rabii. Celebrate.
Christmas is a big celebration. Attending the 9 masses is worth it. Madamdama makita yung manan kadagiti my day. When nun yan ti Facebook, nga post ko na nagat 9 out of 9. Idad duma ka mabay daw, mga iba nga 1 out of 9. Mabalim may alata. At daanag ken kay papanan kakabsat, ti siyam nga parbangon ken siyam nga rabii, nga panagsakripisyo tayo. Isu ti panangrambak tayo, iti panakaipas nga iti Mesayas, ti lubong tayo. Adu kakabsat, dagiti nasken nga rambakan tayo, ket sapay kumakabsat, tin tayo panagrambak ti Paskwa. Panunuten tayo analaing, no anya ti rason, no apay agramrambak tayo. Jesus Christ is the reason for the season. We bring Jesus in every family. Ket sapay kumangarod kakabsat, tasan yung aliplipatan, da ito siyam nga rason, no apay nga nasken nga kompletuet tayo, ti pakimisa tayo. Anya dagiti nga rason kakabsat? Nobena, prayer, vow, at sa nagsurat. Nga paya po, preparation, thanksgiving, worship, waiting, repentance, can celebrate. IYM, memorize you. Tabaka madamag malan niya. Kanda ito kakapsat, tirason, ket sapay kumangarod, ta next year, lagitan nga nakakompleto. Kompletuen yung kakapsat, tapno, kuna tayo maging masaya at joyful ang ating Pasko. Sapay kumatakasta.